Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jutrzenka ziemi zwiastuje blaski słonecznych promieni i ukazuje w swym świetle kształty i barwy prawdziwe. Do Ciebie, Słońce Przedwieczne, Chryste Wszechmocny i Żywy, wznosimy nasze modlitwy, pewni, że Ty nas oświecisz. Mądrości Ojca, o Słowo, przez które wszystko istnieje i swoim ładem pociąga serca i myśli człowiecze. Pragniemy z Twoją pomocą stać się synami światłości i złożyć czynem świadectwo Ojca dobroci i łasce. Dopomóż zawsze wyznawać szczerość naszymi ustami i obudź miłość ku prawdzie, która napełnia weselem. O Chryste, Królu łagodny, Tobie i Ojcu Twojemu, z Najświętszym Dawcą pociechy, chwała niech będzie na wieki. Amen. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca wstąpi na górę Pana. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności i nie przysięgał kłamliwie. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król Chwały. Któż jest tym Królem Chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król Chwały. Któż jest tym Królem Chwały? Pan zastępów, On jest Królem Chwały. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca wstąpi na górę Pana. Błogosławcie Pana Sprawiedliwego i wywyższajcie Króla Wieków. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki. Niech będzie błogosławione Jego Królestwo. To On karze i okazuje miłosierdzie. Posyła do podziemnej otchłani i wyprowadza z największej zagłady, a nie ma nikogo, kto by uszedł Jego ręki. Wysławiajcie Go, synowie Izraela, wobec narodów, wśród których was rozproszył i tam swoją wielkość wam okazał. Wychwalajcie Go wobec wszelkiego stworzenia, gdyż On sam jest Panem i Bogiem naszym. On sam naszym Ojcem i Bogiem po wszystkie czasy. On was karci za wasze nieprawości, lecz zmiłuje się nad wami wszystkimi i zgromadzi was spośród wszystkich narodów, wśród których zostaliście rozproszeni. A kiedy nawrócicie się do Niego całym sercem i duszą, aby przed Nim postępować w prawdzie, wtedy i On do was się zwróci i już nigdy nie zakryje przed wami swojego oblicza. A teraz rozważcie, co wam uczynił i dziękujcie Mu głośno. Błogosławcie Pana Sprawiedliwego i wywyższajcie Króla Wieków. Ja zaś wychwalam Go w ziemi mego wygnania. Obwieszczam narodowi grzeszników Jego moc i wielkość. Nawróćcie się, grzesznicy, i postępujcie przed Nim sprawiedliwie. Kto wie, może znajdzie w was upodobanie i miłosierdzie wam okaże. Wysławiam Boga mojego. Moja dusza wielbi Króla Niebios i rozraduje się Jego majestatem. Niech Jego wielkość wszyscy rozgłaszczają i wychwalają Go w Jeruzalem.
chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławcie Pana Sprawiedliwego i wywyższajcie Króla Wieków. Prawym przystoi pieśń chwały. Sprawiedliwi, radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawym przystoi pieśń chwały. Sławcie Pana na cytrze. Grajcie Mu na harfie o 10 strunach. Śpiewajcie Mu pieśń nową. Pełnym głosem śpiewajcie Mu wdzięcznie, bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On prawo i sprawiedliwość miłuje. Ziemia jest pełna Jego łaski. Przez słowo Pana powstały niebiosa i wszystkie gwiazdy przez tchnienie ust Jego. On morskie wody gromadzi jak w bukłaku, otchłanie oceanu w zbiornikach. Niech cała ziemia boi się Pana, niech się Go lękają wszyscy mieszkańcy świata. Bo przemówił i wszystko się stało. Sam rozkazał i zaczęło istnieć. Pan udaremnia zamiary narodów. Wniwecz obraca ludów zamysły. Zamiary Pana trwają na wieki. Zamysły Jego serca przez pokolenia. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi, patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. Liczne wojsko nie da zwycięstwa królowi, ani wielka siła nie ocali wojownika. Zwodniczy ratunek w koniu, bo mimo swej siły nie umknie. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. Niech nas ogarnie Twoja łaska, Panie, według nadziei pokładanej w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prawym przystoi pieśń chwały. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie, jak w jasny dzień. Ciebie błagam, Boże mój i Królu, słyszysz mój głos od rana. Ciebie błagam, Boże mój i Królu, słyszysz mój głos od rana. O świcie przedstawiam Ci prośby, słyszysz mój głos od rana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ciebie błagam, Boże mój i Królu, słyszysz mój głos od rana. Pan Bóg wzbudził dla nas moc zbawczą, jak zapowiedział przez usta swoich proroków. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie
przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg wzbudził dla nas moc zbawczą, jak zapowiedział przez usta swoich proroków. Powołani do udziału w życiu Bożym, uwielbiajmy naszego kapłana, Jezusa Chrystusa, i wołajmy do Niego. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu, Królu Wszechmocny, Ty przez chrzest obdarzyłeś nas godnością królewskiego kapłaństwa. Spraw, abyśmy zawsze składali Tobie pochwalną ofiarę. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu, wspieraj nas w zachowaniu Twoich przykazań. Daj, abyśmy przez Ducha Świętego trwali w Tobie. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu, wlej w nasze serca swą odwieczną mądrość. Niech dzisiaj w nas przebywa i nami kieruje. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu, wspomagaj nas, abyśmy nikogo dziś nie zasmucili, lecz byli dla wszystkich przyczyną radości. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie naszą poranną modlitwę. Uzdrów głębie naszego serca i napełnij ją światłem swojej łaski, aby nas nie opanowały złe pragnienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.